Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Tapuji ma tuhata, maredde mahita siap bukuedde nomor 112 ayat sada 2-5. Yesus Tuhanku, Romani rohaku, asuh makin nonton, nama manonu, na pelamate sagona Mar hite-hite guari de bata ama, dohot guari anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guari todi perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Nunga tibu huida rohaku Jehovah ninna ibana do, haholongo saleleng-leleng na hubain makaholongi ho, dibaheni hutaiti ho mar hite-hite dengan bahasa haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai urubi mahami asa unang madili hami, ujuro hapo gusut tuhami, jala asa unang magopo hubain hami silehelehomu na denggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti mahami asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon, lehon madihami haporsyaon asadohot hami marjabar di sitanon ni akan aporsya diho. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Now
tatangihon ma patik ni debata di perminggota sadarion, ima patik palimahon sahatro di patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasanga pemurun atorasmu, asa mertua ho, jala liling mangulu di tahun nanilehon ni Jehovah debatam dihon. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakop. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako ulo makatidakon hata nasututu, maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripi ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahana, atong rak mangidogogo mahita tu debata, lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, para si roha jala partalup ni roha, jala nabasar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say sama sudi dosa nami, dangadong nahupangasahok kami dukon asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anakmu do hupangasahok kami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sisani dosa. Songo sitong na mangulu aunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohak kumida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan na. Asa mangulu ibana. Hasa ngabom mari debata na dikicang. Amin. Naga
Matatangihon mahatani debata, turpuk epistel di are minggon, imana tersurat di Matius biduonom, mamukka sian ayat sia rodia saplutolu, tajahama secara responsoria. Songonon matang yang muna, hale amanami na di bana gijang sai pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajonmu, saya saut malu menirohan di banu otongon, songon na di banu gijang. Lehon madihame sadarion hanguluan siap hari. Sekenal dosa nami, songo panesa nami, di dosanya akan namar dosa Tuhami. Unak kami to gihot tu pangudzunan, balua mahami sian na jahat. Ay horo na puna rajaon, dohot haugon, dohot hasangapor rodi saliling nililing na. Ima sahana, mertua doakan atu mangihon hatani di bata, jalan na piopsa. Ale amanami,
tidak kumaha porsiaut tai, songon nah tidak kon nidongata saha porsiaut desa dok portibion, rak mahita madok. Hau porsea hindi bata Jehovah, ido ama parguku na suatu dosa, na tumo palangin do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak hindi bata Jehovah na sasadei, iman na ditumbuhon si Maria, na gabi-gabi siato di porbadia, adorak suhabuhua. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mati terbajal lo ibana di hau pinarsilang, na tua tubanwa toru dung tanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahu dulu siamun di bata Jehovah, amanai para gogo na suhatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akka na badia, doho di hasisani dosa, doho di hatai na madok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, doho di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabegima lagu pujian sian kor ina Kamis.
Tabihi matikting na masa di huriatta. Shalom. Tikting Minggu 27 Juli 2025. Roma Wisada. Guarni Minggu. Sadarion ima Minggu panopon dung Trinitatis. Do topik Minggu tangiang mangidohon haluaon. Romawi 2. Tikting namaragam. Sada nasorang nunga di basa-basaho tuhata a sada danak bawa di keluarga ni amang pangihutan Immanuel Pasaribu inang Valentina Tapubolon na di hari Rabu 16 Juli 2025 sianwik 10 NRJ 2 tolu sada onom kosong sia. B. Sada danak bawa di keluarga ni amang Poltak Tambunan inang Grace Hanna Yuniarta Sirait na di hari Senin 21 Juli 2025 sianwik tolu pulu NRJ sada sia sada tolu hipas do dakdanaki rap dohot natorasna. 2. Ruas napindawik mamuka sadarion Minggu 27 Juli nunga pindawik keluarga amang Richard Pardede inang Fitri Maya Kristina Hidayah Gultom rap dohot sahalak yanakonna sianwik 10 sia tuwik 20 walu NRJ 2 tolu sada 5 pitu tolu. Tolu kunjungan gerejawi sadarion Minggu 27 Juli 2025 di parmingguon pukul waluip rap marminggu dohita dohot kategorial seksi ina HKBP Gading Serpong Resort Serpong Namengebati Huriata Uhud Patu Begehon Kor jala di Patupa Nasidado penjualan tiket dohot pembagian flyer konser musik Batak dung simpul parmingguon sude mapangula nagok tiki parhalado dohot ruas pasahaton mauleatema di kunjungan nasida. 4. Parmingguon Minggu Keluarga di hari Minggu 3 Agustus 2025 di Patupa Huriata do Parmingguon Minggu Keluarga di Ganup Parmingguon jala di Patupa do Papungu Pelean keluarga marhite amplop naung di parade Huriata tu Ganup Keluarga imalau persiapan tu dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 walu rap sahudulan ma nasa keluarga jalamat sohot ma jolo parmingguon remaja tapasahat ma pelian sada A dot sada B adorang so jamita jala pelean 2 dohot pelean keluarga marhite amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita. 5. Rapot Pandita Distrik 20 Sada Banten di hari Senin sahat tu hari Rabu tanggal 20 walu 1 tanggal 30 Juli 2025 di Patupado Rapat Pandita HKBP Distrik 20 Sada Banten maringanan di Hotel Green Forest Bogor. Borhat do sian Huriata ima A. Amang Pandita Sabar M. Manulang SPD. B. Amang Pandita Maridu Purba MTH. C. Inang Pandita Sihol M. Simamora SSI Teol. D. Amang Pandita Sardono Siburian STH. Onom, Papungu Pelean HUT ke-12 HKBP Distrik 20 Sada Banten. Sadarion Minggu 27 Juli 2025 Tapatupado Papungu Pelean songon tupakta di perayaan HUT ke-12 HKBP Distrik 20 Sada Banten. Hombartusi tapasahat ma peleata di sude parmingguan marhite amplop naung pinarade ni Huriata dohot hormat pelean ima A. Pelean sada A sada B dohot 2 di
di patupa adorang so jamita. B. Pelean tu hut 12 distrik 20 sada Banten, tapasahat ma marite amplop dung simpul jamita tu jolo. Pitu. Purna Bakti, mamuka tanggal 25 Juli 2025, nunga mamasuhi Purna Bakti ima Amang Joshua Effendi D. Siregar, nasa lelengon mangula songon tenaga administrasi di HKBP Tangerang Kota. Anggiat masude naniula nasida saleleong 12 tahun di HKBP Tangerang Kotaon, gabe hasangapon di Tuhatta. Walu, piket bulanan. Piket bulanan di Minggu Agustus 2025, ima Amang Pandita Maridup Purba MTH. Romawi Tolu, Koinonia Manang Pelayanan Persekutuan. Sada, seksi sekolah minggu, tukar kupon sekolah minggu. Sadarion Minggu 27 Juli 2025, di Patupado tukar kupon sekolah minggu, dohot pelepasan anak sekolah minggu tu remaja jala di Patupa holan 2 hari par mingguan, ima pukul 8 wib, dohot pukul 10 sada wib. 2. Seksi Parupuan, kunjungan gerejawi Kor Ina Debora. Sadarion Minggu 27 Juli 2025, di Patupa punguan Kor Ina Debora do kunjungan gerejawi tu HKBP Gria Dadap na niuluhon inang Bibel Pro Bertauli Hutauruk. Romawi 4, Diakonia Manang Pelayanan Kasih. Sada, program seksi pendidikan. Huriata marhite seksi pendidikan Patupahon ima. A. Apresiasi siswa-siswi berprestasi dohot bantuan pendidikan hari Minggu 3 Agustus 2025, di Parmingguon pukul 10 sadawib, Huriata marhite seksi pendidikan Patupahon, pangurpion pendidikan dohot penghargaan tu siswa-siswi sian kelas sadas SD sahat tu kelas 12 SMA Manang SMK tahun ajaran 2024-2025. Peringkat sadas 1 peringkat tolu di kelas. Pinangidohon tu sude siswa siswi naung tarsurat manang tardaftar asaro mandohoti parmingguon ditiki pasahaton apresiasi manang bantuan pendidikani molodang boiro gabe dang dipasahat be tunasida alai dipaulak ma tu huria. B. Pembelajaran agama Kristen manang pak nunga dibuka pendaftaran tahun ajaran 2025-2026 tusude parsiajar sian kelas sada SD sahat tu kelas 12 SMA SMK na soadong guru agama Kristen di parsikolanna asa pasurotan dirina tu situa nabe sahat tu tanggal 7 Agustus 2025. Parsiajaran dibuhai tanggal sia Agustus 2025 di Ganup hari Sabtu. Parsagi ni kelas boy ma tabereng di tikting cetakan manang tikting digital. 2. Ucapan selamat. Pangula nagok tiki parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatu tubuh tu 88 halak ruas ni huriata dohot selamat ulang tahun pardongan saripion tu 16 keluarga. Didok hata ni tu hatta sai dilehon matu ho suisubut roham jala di pasaut nasa sakapmi. Pesalmen 20 ayat 5. B. Tuaka ruas ni huria natongon di bagasan parsahiton sai ditupakon tu hatta magogo dohot haipason tu nasida. Didok hata ni tu hatta sai homa pamalu mau ale Jahoba asatung malum huilala sai homa mangurupiau asatung dapoton pangurupion au aihodo puji-puji aku. Yeremia 10:7 ayat 10:4. Songonima tikting di mingguta sadarion dia katikting naso najinahan nuaing tajahama di buku acara digital
naung sahatu grup WA Ganup Week. Molo adong akka nahurang takas di panurotonon, dohot di panjahaon ni tiktingon, tapatakas ma tu parhalado di Week tabe, manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakobasio ni huriata, jala di pasu-pasu manang parhalado, dohot ruas laho patupahon, aka ulau nadenggan di huria, bayan sangap ma di guarni tu hatta horas. Tabigima lagu pujian Sion Kor Ecclesia Voice.
Tabegi ma lagu pujian sian kor amahuria. Maret de mahita sia buket de nomor 312 ayat sada rodi ayat opat uhu mata pasahat peliata sada A sada B dohok 2. Soma jolo jala beki launi yala kami otik
Dameni debatana sumurung sian saluhut naruha. Imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiran munabi. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriane Tuhatana hena holongan horas madita saluhukna. Hatani debata barita halalas ni roha bolon dihita di paraminggota Arianon. Imana tarsurat di Sada Musa bidu 10 Mamukka sian ayat 22 Rodi ayat 20 songono didok hatani tu hatta hujahahami ma dihita. Dungi manir pang masiani na dua bawai mardalan dopak Sodom. Alai jong dope yang gosi Abraham di joloni Jehovah. Dungi di pajonok si Abraham jalanin nama. Tungri pasonomu mana tigor rab dohot parjahat. Ati tungadong 50 halak aka natigor di bagasan hutai. Tungri pasonomu mai. Dangolanammu hutai ala na 50 natigori aka na di bagasani. Dau mai siako mangulahon si songoni. Mamunu natigor rabdohot parjahat. Tung sobokon parjahat ma natigori. Palias mai siako. Tung nasauhum ma pahenon ni siuhumi liat portibion. Jadi nina Jehovah ma. Molo tung jupangau di bagasan huta Sodom 50 halak aka natigor. Sai naulanakku nasaluati ala nasida. Dungi ninna sia Brahma mangalusi. Sobak wale Tuhan. Nungasapalahum au mamukka makkatai dohoto. Atik pe orbuk jala sirabu nau. Watung moru 5 halak sian na 50 aka napitori. Tung ripassonomu maluhut hutai alani nalimai. Jadi nin nama. Dang ripassonokku molotung jupangau disi 45. Dungi diulahi si Abraham musedope maddok tuibana nin nama. Watung 40 jupang disi. Jadi nina Jehovah ma. Dang hahuokku nasida. Alani na 40. Dungin na si Abraham ma. Waunang tung tarima suale Tuhan. Ala huda dati madok. Atik tung jupang di si 30. Jadi nina Jehovah ma. Dang hahuauk kuna sida. Mula tung jupang au 30 di si. Dungin na si Abraham ma. Ida ma. Nungasapalahu mau mamukka madok tutu haki. Watung jupang di si 20. Jadi nina Jehovah ma. Dang ripassonokku alani na 20. Jadi nina si Abraham ma. Unang tung tarima soalnya itu haki. Ala nama do kau dope holan sahalion. Atik tung jupang di si 10. Jadi nina Jehovah ma. Dang ripassonokku nasida alani nasapului. Jadi dung sun Jehovah makatai dohot si Abraham. Laho maibana. Mulak ma dohot si Abraham. Tu ingananna. Olak nima sahakna. Hurian itu hatta tema na di pasaha tu hitai ma tangiang mangidohon haluaon. Tung takasma sa mingguon ipartangyangan tataringoti taringot tu tangiang aliamanami nagabe pistel nakin. Baru dia de homuse nakining aliamanami na di Banwagijang. Aka korpe
di padu mutusi taringok di tangiang. Alani huriani tu hatta molo mulak kanok kita sianon, adong do penaso partangiang, berarti dang marhasil. Molo adong do pe mulak kita no sianoni partangiang ani pilih martangiang, unang au inna dang marhasil. Pelagi do homa unang au. Alani non molo ipilih situa pertangiang dia wek homa jamang dana nauli. Jadi dakolan seibe mula hula. Samar siajar hita sudi. Unang biadong ai unang seholani pilit tamu amang situa nami. Mereka tiga tibek kamu, iya mang padita. Molo pinili martangiang ngolo gabi soro tu pertangiangan. Aduh bigi sunguni. Adong dape sunguni narwaku. Ape hitang ngalobi aneng 75 tahun nama 175 tahun nama hagawipi. Ape nang adong bui do ape sunguni. Alani ko berhasil do. Mulai sesederion, alani barita naulion do pangajaranon. Kita semua udah harus mampu berdoa. Dang maul HP na martangiang ete. Tabahas pian non. Tebu hiat do HP na martangiang i. Mulu hujah-hajah hon hupaulah-ulah hon pakkatayon ni siapa rahamod do Tuhan nei. Pui do irasa kala amang molo hiata jahayom manang molo hujah nakin budu tarasahon. Buah hubungan ni siapa rahami rupan itu Tuhan nei. Betabu hiem beda. Kata hatai dengan kompak. Noeng sahak mahita jauh-jauh nana para jauh lima hado tangiangi. Hado tangiang. Singototta yang gotangiang ima hosan yakka halak na porsea. Halak amang ne sonon nuaing sude do pe marhosa. Sude do hamu partangiang. Tohodo manangisen na so partangiang naung mati di. Ngebewi. Ijolo ni debata beu dang marhosa be. Alani ko partangiang do. Unang ijebu nga amatay martangiang nakining pangodiano ni pertangiangan. Dok lau mga musito nga matay. O mabapain na. Manang sibeli na. Hosan yakka na porsea. Jala ala hosan yakka na porsea do tangiang berarti lam lojay mana godang parukilon na lam hosa-hosa. Lam godang paru kilon na danggabelam medeli. Danggabelam daw siya debata. Itu bukan cara manang jalan keluar yang baik. Itu jalan keluar yang salah. Godang paru kilo kurang lawe tu gereja. Yang tu pertanyaan. Akan apor siya imay sina. Tu lapo na may mana lau. Dang marminggu be mana. Balam liling atong disi gawi sumar minggu imana gawi sumar tangiang imana balam mate matong alam bu mulu lam lo jahi talam hosa-hosa lam juk do tarik napas do tungo lo baru marlojong jolma la ipalebak marhosa dangadongi lam loja lam siring. Alani molo martangiang dengan semakin sering semakin lebih baik. Hidup. Nah hurang dengan ima pagajang-gajakku tangiang na. Anggo hatan itu hatta unang marnoni-noni inna do. Alai seringlah berdoa. Manotong mahamu martangiang itu hatana dipakai. Tekunlah berdoa inna. Itu tangiang nyakana porsea. Hosa nyakana persia. Namangi hut yang gotangi yang ima alat komunikasi tu debata.
Ido hemput tu de bata. Ido WA, ido Instagram, ido TikTok, akah ada pemuseh. Dan ngadong dalan na asing. Alani ko nilopi do tangan na martangiang. Ayadong do jolma anggodang ruas ni HKBP Tangerang Koton. Saya di Facebook martangiangi. Bedi me bigitu hateo ni. Dohok di WA. Marsahe do sienu. Tangyang nami tu de bata se tumi menemelum. Buido ni ani buah-buah menyemangati. Ale kokuk manian duk sidung dipencet HP ni lau mai mana tu kamar martangiang. Koni itu dah. Moloholah ni baik do songoni di WA nai kami ikut mendoakan inna. Barang toho ngoni kami ikut mengetik kata-kata iri. Anggo ikut mendoakan dukoni surat to ni buah metong. Kami ikut mendoakan toho di tangiak ni lopi matangan na martangiang. Itu ala komunikasi tu di bata. Jadi molodang burju martangiang berarti dang arong persawaran itu di bata. Gak pernah ngomong itu. Tak kamar ceritai. Namangihu ya tangiang ima senjata ni akana porsea. Ido senjata. Ubiar do si bolis mamereng sedai na persahik-sahik na kurus ale pertangiang. Seseda ama na togos ale adong senjata AK-47 itu tiup. Dang mabiar si bolis mamerengi. Mangsa donin na do. Alay molo partangiang do ibana, mabiar do. Dang tarjono hacay. Rugi do hitan nomolo lao tu sidang berhasil hitan non na do. Tangiang ido senjata. Senjata asa unang putus asa. Senjata asa makirim. Senjata dang boy hitam menjaga anak kota di nadao. Tapi doa bisa menjaganya. Daudo hita, anak konna di luar negeri, anak konna di Bali, anak konna di dia dope, sa dokter Tibion. Tapi doa mampu menjaganya. Ido tangiangi. Namangihut boharo martangiang. Ay sipata, eban na maul hita martangiangon, na sitapa maul-maul do, juli pikiri. Oh pertangiangan o tahe di jabu ni amanianu dok nayanu. Isuru mamartangiang aman no tangiaku asa tabu ibigi halahon. Meilay mana so tabu tangiaku inna. Ujungna saya dipikiri mana ma bersaja ada bayano manang abi. Lam salamat tong. Tong bohado. Tak boleh pamaul-maul, buah makatai dok di bata. Jala tu luar biasa do, molo tabering luar biasa do na porsiaida. Persauran na tu di bata, Tuhan menantikan kita datang. Ngalau suruh-suruh ni, bayaku kala inang ma, ngalau suruh-suruh ni. Alai sepai mai ma Tuhan ni dope. Molo taja di awal ni turpuk tahun. Dang dinggan hulala. Supaya buahku akan anang bayanokku tu Sodom do Gomora tu ale-alekku si Abraham. Yang kurang burju Tuhan ni, wala perlu poton nio ni. Alekku buah dah. Wih, indah sekali persahabatan dengan Tuhan itu. Au do ita surya manga songoni ita namar Tuhan ni. Ngata hilala songoni Tuhan ni nadeudu. Enggak ada persahabatan sama sekali. Dan ngadong ikatan batin. Mulak kainan namion, kainangon maing, katua kanakon na biasa dong do ikatan batin ni alahon. Olo do dang binoto manang nalan niya ha, napado na yung kabar ni boruk kwatein na. Sungon na hurang tebu hulalain na. Baru martel pemau, sehat-sehat doho boruin na. Daong mama ngade mama utulueri. Ada hubungan batinnya. Karena komunikasi baik. Ala para leon. Karena darahnya. Pangatusion tutuhat tasabutulah hitaon. Mudar ni dibatado. Iban na idokon gereja adalah tubuh Kristus. Sapa matang do Kristus.
Dipamasuk tu mudarna, diburi doh mudarna. Alani do benar di dokon, mulu maju di bataho, dok mabapa. Jala hubungan songo bapa doho anak do, mulu ta jahan akining hubungan parsaoran ni Abraham doho di bata. Bui do tapa husur-husur yang kamang do taminang kita sudi. Tuhan, mula dong 50 alak. Sian na porsia disuruh mengkok morai. Peluang mudo. Hape nga na juga tanu sudah mengkok moraon. Airo lau peluang na samu badonian, tujabu ni silot. Roma suruh-suruan. Tujabu ni silot asa ta pelua. Alai toribai do hajukaton nai ancaman yang sudah ada dan terjadi kejahatan selama ini di kota itu. Lot paha luar akabawa na ganteng na sian jabumi dua cak asa hupakke hami. Ai di kota Sodom doho Gomorai nunga godang asusila bawa marjol maho bawa borua marjol maho borua siak katai do kata sodomi ngadok keperjuli pada narubi dan muncul sonari be Sodom. Itulah salah satu dan kejahatan-kejahatan lain alanido mulut aja turpuk tahun di awal-awal nunga saha tuau hajahatun ni halak Sodom amani bubu satu kecang alani tua tahu harus dipunahkan itu. Alai ima akan aporsea dilehot tuhita dalam tanda kutip adong do di bahasa ni halak di perjanjian baru satu kata exousia guarna diberikan kuasa, tapi kalau yang sudah berhubungan dengan exousia itu adalah kuasa yang dipergunakan untuk kebaikan. Dan ngadong exousia boy pakai tuna jahat. Dan ngadong boy penyalahgunaan kekuasaan dilehon buaso. Nah, dalam arti positif digunakan untuk yang positif ima tangiang dia kana porsia. Termasuk mangodihon Sodom dan Gomora. Ima tangiang pangodiano ini benar martangiang pangodiano kita. Jala dina martangiang pangodiano ni boy dalam tanda kutip mau hera bergeni ngate itu di batate. Apa itu hat di mana? Ima lani burjuni itu hatai. Ima ala bapatte mana? Mula dong nasaon? Selai jo Tuhan. Unang jo murko. Mula dong nasaon? Selai jo Tuhan. Unang jo murko. Berau ber burju siap bapak nada. Dok siano makna. Mama, oh, ijo pasi bukuku. Danga dong. Selai jo mama. Una jo murko, adong pasi bukuku, danga dong. Selai jo mama. Asima roham, danga dong pasi bukuku. Ahamar darok. Amir ko kala amang do inang. Bah, macam-macam doh. Terus dia do rahata tu ho. Olor pe utajam siani. Seheli penama do dah. Bah, apa itu hatai sampai 3 heli. Mula dong 10, danga dong be. Jadi berarti siapa rahami? Adang siap dihonotok kabi onda bah. Bapak siap malomolero amba. Enang gol 10 pedang adong inna. Ay memang hulat tulu halak dong adong. Hampir 4. Alay itu ngadalan merbalik do musay natay. Ba sayang nyartakin ay bereng tupudi. Kita panggil dia Bapa. Ala na mangihu musay ikotong do di bagasan parto diota di bagasan pamangata sangap do tu hatay dang gabi di palea. Ayadong do jol mala burjui pangido ujung na gabi pandang enteng. Lianon na dan nonin na ijoin na la isong kaki musay ngay mana mangido imana manong kaki. Ikan olo do jol masongoni aleng go hakabi tangarang kota rang songoni. Imana memijam dang olo paulak kola si paulak ko na ado apa lai. Inaro kan? Ala yang go imana
nang pe orbu-korbu kau. Na sotama doau. Dia datang. Jadi diokuhot tu hati di ngoluna. Alani do tang yang aliama nami. Na marhabang sa di Banua Gijang. Singkasananya beda. Tong doi ngotoni bajol mai mana Tuhan. Dikuduskanlah namamu. Iko kudus do di bagasar roha. Dang boi anggap remeh. Dan kita harus mempersiapkan diri kudus datang kepadanya. Tau kuhon. Baru musebo hado martangiang. Na perjolo nak kining diokuhot Tuhani di ngoluna. Na sangap na dia. Dan kita tempatkan dia di posisi itu. Baru peta pangido hasesaan ni dosata. Sesama dosa nami. Akan umarga do dang gajak kiad di bain. Alani do dang marnoni-noni hanya singkat. Ugajang do disi pengakuan hanya berapa permintaan dan kemudian pengakuan ada berapa permintaan hanya 3. Sesama dosa nami song panesa nami. Buasa kosongoni idok dang tama jolma na somanesa dosa ni dongan na mangido hasesaan ni dosa. Tu de bata. Alani alamar minggu hitakan adong duit etang yang aliama nami dok pertangyangan. Ada orang sorotu pertangyangan jolo isesa jolo dosa ni donganna. Di jolo ni turpukoni pabua do moloroho madapoton Jehovah mabuan peliammu gabe diingot toma salani halak tuho salani halak do dang salat tu halak jolo tinggal homma peliammi mardame ma jolo ho tu nama kaciti ho nama besala tuho baru pemulak ko pilih homma peliammi dang idok rupami moloroho pasahak pilihan diingot to masalam tu halak jolo mardame ma jolo ho minta maaf tu nasida saroho dangin na anggoi mungkin hal na biasa dia nang keharusan ono tibu sianido molo diingot to salani halak tu ho imana do marsala jolo mulak maho jolo mardinggam maho tu sia samulak ko pasahak pilihannya itu hebatnya alanina ni dok nasa betul na mengampuni itu adalah berkat kepada kita. Mengampuni itu adalah piutang kita. Mengampuni itu bukan beban bagi kita, tapi mengampuni itu adalah hak istimewa kita. Pakailah hak istimewa itu. Berjuma kita mengampuni. Molodang di adong dope sakitaon nang do termasuk kita surima termasuk kau na adong dope na sesa salani edena. Dok salah ni simatua na salah ni parumen na ano dingok dah asa pas jami tahun na mangihuk muse diajari do hita mangido lehom madihami sadarion hangoluan siapa hari terjemahan ni hangoluan siapa hari ternyata adalah daftar belanja ni sahala ina sadari gula sakilo ada muse ipen mai ngau lupa gudaku gula sekilo sadari ate penyakit gula na medangi baru muse minyak sakilo tak pula sadari sakilo ate ima daftar belanja sadari wang sikola ni danak lehom mai tu hami sadarion hape adong dope sadarion bulan narope pasahat SPP wang sikola ni danak ngasai marsak kita sadarion iban nato pitamate hato metue dan itu tul bulan nai hape wang SPP ni anakku buhana mai babain nak baji babenon ulan nasod do boy tarpapungwayon na etung habur juhod jamat cari ho pauti hoti dun ay ngaho pauti hoti kina ujung na berbedai halahi ay pingkiri minggu depan tahun narob 3 bulan naik biasa ro tumubuhan anak marharuan anak-anak boruna manang parumenna 3 bulan naik sekian bulan naik nama wado lau benon manuhur bejuna
Jala hitaon na isono sudi pelegak kanong natoras. Adong do na holam memikir ho sadarion, saya sadarion. Manang kita pikir ho do bulan depan, tahun depan sampai generasi ketiga. Adong do kan tupahupuk dua-dua inna sampai keempat, sarong tunono inna. Eban na marsahit itatong. HP hatan itu hatta iban nedok sadarion alana di stempel do muse di ayat 34 biduonomi. Cukup ma arion tuarion. Sari hono ni debatado ari marsogot. Cukup ma aka ari masih porsan. Haduk duhun Nabi. Di ayat 34. Unang sari okamu ari marsogot inna. Baru maidok mamuse unang holsohok kamu agi aha. HP hitahon adong dison na soy holsoan. Adong dison na holsoan sa mingguon. HP idok ko parbe guru na humolsohon. Berarti hitahon amu do maddoki. Dangaw. Hatan itu hatter dah. Parbego do na humolsohon ngoluna do si panganon. Jadi mulai sarot tengok bema, mulai sianon jamita sadarion manangis na holsoan parbego. Takatakui. Hatan itu hatari. Ini benar dokon lehom madihami sadarion hangulus siapari. Baru saya sama dosa nami. Unak kami togi hotu pangujunan. Sabotulna nanidok na Tuhan pargogoi mahami mamulus pangujunan. Alana manang boha peridok barita naulion iko bolusot tado pangujunan. Dirita peolo do mangujuni hita. Anggo tu hatta manang di dia tarsurat dakkea tu hattai mangujuni. Manang pe di job. Di luas diujuni do adong. Jerome si bolisi. Babae ma, aliang kohosane unang buat. Tinada tungi mana mangujuni si bolis do. Di sada Korintus perong de taringoti. Di Jakobus bidusada, dakkatu hattai mangujuni ninna do. Alanido, nanido na siya kami to gihot pangujunan, na martangiang do hita, ala na pasti do ro pangujunan ni, alaya sa margogo hita mamolus pangujunan. Nang peroga lubangi, alay kita dikuatkan, kita terlatih menjadi berselancar di atas pencobaan. Gaya margugot tong. Dua do moloro galubang, adong do nala itu gali-gali, meup. Alay adong do mersiajar galubang. Alani do molo paselancar, dang lomorohana di pinggir ni laut Jawa, pagelek wombakna. Itorlao do tupulau nias, alau belga si ombakna. Ilului portibion, di dia ma ombak na lebih gumurang. Dakkeabe tantangan gelombang itu menjadi permainan. Dan kita kan berselancar di atas ombak do, nguluak kan adong do ombak na manang dia pe. Ido banai do konunak kami togi hotu pangujunan. Jadi tapangido masih pangido otak, songoni macarat tamangido. Anggoi narohaku sudedo hitau maboto mangido. Jadi molo dangolo martangi yang berarti dangi botoi mangido, jaladang porlui mangido. Na mangihut. Molo dung tapangido si pangido otak, taingok memuji Tuhani. Unang holat daftar ni si pangido on 100. Alai langsung ditutup do amin. Kepuji yodo Tuhan da, ai horna punahara jaun do hagu goro di hasangapon saliling ni lelingna. Na perpudi yakinlah atas dua kita. Posmaro hatta na tangi honon ni tu hattaido tangi yangta. Iban na dok ma amin. Au nak kini ngedetai sehu pikir-pikiri do wa sama iko sapitulu heli baenon ni amang pendeta pensil ueli silitonga amenon. Do mi sol lam tibu berarti lam yakin berarti anon ola sidung amen ni pasahat tutang yang nai sidung imu se ngai pasahat hol suam mamuse berarti masuk mamuse tudo paling rendah. Dan ini
Ay ben yakina. Dondo hot disi. Ali mulo dodo ina. Behado boruki. Behado persohok ni, behado anak koki, amangoya mangusahakon ina. Anggoda kini ngai pasahak tu hatai. Amin. Amin mana tong. Ali amin. Dukoni pasahat ihelung muse. Ibu muse mulak. Ipasahat tu hatai. Nasirok tu hatai do. Inangon yan. Ngai ai leo tibe. Ipe holsona do ilehon. Sampah na do ileon. Ipe muse kodiucat hari ho petahoi. Holo din non nati. Sucak leon na. Nga sampah na tong iperang bui jalo. Hurian itu hata. Las ni rohata. Akapar Tuhani. Na mangulahol lomo ni rohani di bata. Dapo taddo. Tuhan kita itu adil. Dakya diuhum. Akan na sumangulahon hajahaton. Ido na di bahen. Dakya diuhum tuhatai. Tung uhumon ni tuhakuma. Naso marpipot, naso marsalah, dao may siya tuhaku, daku uhum. Dia dengarkan doa-doa kita. Saya tatangyak ko manak kotay, unang menjadi dengan teguh, dengan kokoh. Ingat, jaminan jawaban atas doa kita bukan manusia, Tuhan yang menjamin. Pangido hamuma pasti saina deonokuro. Tuhi hamuma saina ukapon nado. Apalagi Dabodo na martuhani. Ihopol bema Tuhan nei sa go na merluba si buat di mana. Asing do namang ido Tuhanon molo warisan sian natoras merluba anakna olo godang dinasada di badang adong. Anggo tutuhatta molo godang peleot tuau dang luangat kamu. Ido godak kiat do. Dang gabe hurang di hamu. Gogo namang ido do. Maloma namangi dodo, datanglah kita kepadanya. Amin. Martang yang mahita. Aliamang pertingkan bahasa maulia tema di hatam na usaha tuhami. Hata hangoluan hata las ni roha. Ay di baheko sada silehon nasutar lehon portibion imatang yang. Dalam nami mangido tuho, dalam nami marsaur tuho. Dalam nami mangilehilik. Dalam nami makopol ho madok tung naso tadi konon nami sojolo di pasu-pasu ho hami lausima Tuhan tang yang nami tu ado pammo pasu-pasu mahami godang do akan api nangido hinol sohon yak karuas do parhaladoni huriam hami sudi ganuk marsada-sada aliamang tangihon ma pangiduan nami jalarodo pihami di bagasan arianon mertangiang tu akan awahulungi hami na di bagasan parsahiton Ima yanakon ni huriam Kriskiara en lumbantobing inanami inang bibel pro nyonya sitorus ratna borusinurat yanakon ni huriam Herel Zevano Togatorop amanami Lamro Sidabutar inanami Dewina Simanjuntak yanakon ni huriam Tarida Restusiahaan amanami Situatahdin Maha inanami Anantia Rahmawati yanakon ni huriam Rina Sondang Butar-Butar Maria Destri Tapubolon, Gita Garcia Simatupang, Adipa Eunis Aritonang, doa karuas nang parhalaruni huriam, naso haguara kami sada-sada dope, ati adong akan opname di rumah sakit, pemulihan, doho perawatan di Jabu, doho tarawak jalan, ati adong narap doho tami, haci di ilala, marhui-hui nasida, hacitan hinorhoni parsahitoni, aliamang pardingkan basa pehom matangammo, wasomi mabain alaho majama pamatang nasidai mabuat parsahiton manggatihon tuhahi pason asa gopas nasida mardalan boy hamirak marede martangiang boy nasida mangulaulaon nasongon siapari saha di homa kayana koni huriam ido holsonami holson yakka deba natoras mangidohon patudu honommu jodoh tuakka anakko duakka boru nami sirokap ni tordina na makaholongin nasida na hinaholongan na porsia tu Yesus Kristus Tuhan nami. Sang-sangon yakka rumah tangga na masihol di hatu tubuh ni anak dohok boru. Seroro hami jauh-jauh tu ado pami Tuhan tatak mabortian yakena nami di ganup rumah tanggai ape homa tangamu lau mamasu-masu pasahat hosani hajol maun asa sahat hagabion hatu tubuh ni anak dohok boru di keluargai.
Moda dong na hurang hipas pamatang nasida, sehoma Tuhan na mangalihon hae pason, pature-turehon nasida, songon pature-turehon ujudi bortian. Borhati ma, mula di bagasad dami sudi ruas ni huriamdo para haladomon. Marsanga maguara mo marhiti Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hatta, mari demahita papungu pilihan, tu pakkobasion narikot di distrik 20 Sada Banten. Oh
di bata manami na di banwa gijang hodo haruran ni saluhut sile holehon na dinggan do na sauli basa na mauli utus pasat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan na ami tuho say jalo may gabi wap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramot ya sa prahasya kami pilihanon pati bulon harajaw mo dito ngatongan ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marahite hite todim asalam hutadahami gudang ni silihon-lihon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banwa gijang sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajaonmo, sa saot malamani roham di banwa tongon songon na di banwa gijang, leon matuhami sedarion hangoluan siapari, sa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami toki hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jalo hamu mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin.